Tha na graphics seo fìor nas fheàrr na Cyberpunk 2077, tha e beagan robach. Yeah, tha mi air cuid de na videos fhaicinn, gu h-àraidh de dhaoine a bhith gan cluich air a' PS4 no rudeigin mar sin. William Wallace na. Ach an dòigh a bhith a' gruag a' gluasad, tha. Yeah, sin e. Yeah. Sin e. Aye. Tha caran an setup a tha seo gum bi am bàta nas smàil agus dol a-steach dhan an rud. Tha e a' cur nam chuimhne aon de na levels Dynasty Warriors. Maybe they are one and the same. Cuideachd bidh e beagan. Objective, crash into Burgh Castle. Sgoinneil, 's urrainn dhuinn sin a dhèanamh. Tonight I ride the flaming sea steed, rushing for the spear din. A watcher alight on water's wake, another glory I will keep. Bàrd a th' annad, Eivor. Bàrd. Right. Ready yourselves. Rued's shit-stains will see us coming. Nas fhaisge, nas fhaisge. Chan eil, gu ruige seo co-dhiù, chan eil anns a' gheama seo caran ship-to-ship combat, mar gum biodh. Cathan eadar bàtaichean. Agus tha sin ga dhèanamh eadar-dhealaichte bho Odyssey agus rudan mar sin. Oh. Aye, dh'fhaodte gu bheil mi ceàrr. Keep your shield arms limber! Harden yourself, friend! Okay. Tha mi an dòchas gu bheil mi a' dèanamh seo ceart. Oops. Bha mi ga dhèanamh ceart. Steady your hands. Hold for impact. Hold. Seo sinn. Chan eil mi gu finnear air a' season de The Last Kingdom. Ah, an robh sibhse air The Last Kingdom? Chan eil fhios, cha do choimhead mi fhèin air Last Kingdom ach tha mi a' creidsinn gu robh, tha fhios gu bheil iad air, is gu cleasaichean bho dhiofar rudan mar sin fhaighinn airson a' gheama seo. Okay. Nis, ciamar a nì mi seo a-rithist? Right, cuiridh mi às dhan ùine seo, le toiseach. Chì sibh gu bheil, is gu, tha tactic agam agus 's e dìreach gan cur air an làr agus an uair sin a leum orra. Ach tha e ag obair gu math. Nuair a tha mi ga dhèanamh ceart. Carson nach eil, b' àbhaist dhi a bhith a' leum airson sin a dhèanamh, chan eil an-dràsta. Right. So, nach eil seo. Sin. Sgoinneil fhèin. Okay, thusa. An seo. Gu làr agus leum. Oh. Chan eil fhios dè thachair an sin, ach thachair rudeigin. Okay. Cò eile a-nis? leis. Agus air adhart. Sin e. Take cover! Agus air adhart. Bidh sinn a' dol a thighinn far sin airson cur às dhan fheadhainn a tha seo. Tha e gu tur nas motha. Right, sibhse. Ah, right. Uf. Caran garbh. Right. Flashline. Nice. Nice. Nice alert. Right, tha mi dol a chur às dhan fhear a tha sin, tha dìreach. Carson? Tha toil leam ge bith na tha tachairt leis gu bheil mi a-nis a' cleachdadh bogha agam nuair a tha mi a' feuchainn ri rudan eile a dhèanamh. Tha toil leam gu bheil, tha Eivor cho cool, tha Eivor dìreach sgoinneil fhèin. Sin sin. Sin nas fheàrr. Get that ram to the gate. Right. Push. And keep pushing. East Anglia depends on it. These merchants and farmers can fight. Right, sibhse. Actually, rud an sin, okay. Sin sin, sìos agus leum. Okay. Right. Loot back in here. Valdis, well met. Oof, oof. Sin mar bowling, no rudeigin. Hey. Tha sin a' creidsinn. Keep the pressure. Tha mi dol a dh'fheuchainn ri streap suas an sin ach mas urrainn dhomh. Chan urrainn. Abair cas neartmhor a th' aice. Nach sin a tha fìor. Càit a bheil an fheadhainn ud? Ach, thusa. Bhlas, thàinig thusa. Carson nach eil thu a' leum? Sin e. Right. Agus, okay. Sin as fheàrr. Sin. Uf. Yep. Thoir an aire, thoir an aire, thoir an aire. Sin againn cur às dhan sin, no sum sin. Sin sin. Sin as fheàrr. Right, really nach urrainn dhomh leum suas an sin. Oh! Cuideigin ri leum co-dhiù. Trobhad, a chàirdean, come on. Air ais, air ais, air ais, air ais. Seall air na saighdean a tha a' tighinn a-mach às am fear air mo bheulaibh. Sin. Cuiridh sinn an ruaig air Ruad. Oswald lives. Oswald lives! Eivor, is that you? Shut your arse, twig spine. See, tha dithis aca beò. This will be over soon. Worry not for me. You must stop. Silence, fool. So this is what it comes to, Wolf-Kissed? Two Danes fighting over a filthy Saxon whoreson? This swine is your prize. Come and get him. Okay, thèid sinn a dh'fhaighinn. Right. Hello, a chàirdean. No shame in temptation. No feast of crows. Hello, hello, hello. Ah, na do gheallaidh. Miserable clan you lead, Rued. Yes, I wandered this bloodless country dry for two summers. Uf. Oh. Na do gheallaidh. Oh. Yuck. Right, thusa. Flee, Rued, while pity restrains my blade. Not till I've taken all these shores have to offer. East Anglia will have its king, and it will not be you. That groveling worm in a cage. You must be blind to stand with such a man. For all your efforts, only the cold dark Tha e dol ceart gu leòr aig an ìre seo. Valhalla is my destiny. Right. That fate will not be met today. This land is rife with weakness, and you are just another blighted dot upon it. Your battle is not yet won, Oswald. Okay. Oh, an t-uabhas a' dol.